Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh liꞈ hpu teˇ tawn cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liˇ a g'aw ve, Iˉsaˍyaˆ liˇ a k'aw leh, 6 ma te leh 7 ma awˬ hk'aw lo, nyi mehˉ naˍ baˬ awˬ 804 lehˬ, 804, Iˉsaˍyaˆ liꞈ, SOC, Iˉsaˍyaˆ k'aw leh 6 ma te 7 ma awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ve lehˬ, chaw 6 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ hehnˇ awˬ pon yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hehnˇ htaꞈ pehˬ a ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hehnˇ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ gaˬ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ iˍ sheˍ G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ sheˍ Awˬ pa, g'awˇ lehˇ ve jawˇmawˇ lehˬ, jawˇmawˇ leh k'oˆ tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ shaˆ teˇ shaˆ iˍ la leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ liˇ g'awˇ leh cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ceˇ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ a mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yaˇ-oˬ. A meh haˆ tanˍ leh awˬ yanˇ lehˬ htaˇ hk'a gaˬ, hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yaˇ-oˬ. Chi hk'e te tuˬ kanˇ paˆ iˍ sheˍ jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ, jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ dawˇ cheˆ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Today I would like to read a scripture on Isaiah chapter 9, verse 6 through 7. Isaiah chapter 9, verse 6 through 7. Since it says, "A child is born to us, a son is given to us, and he will be our ruler. He will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Eternal Father, Prince of Peace." This royal power will continue to grow. His kingdom will always be at peace. He will be ruled as King David's successor, basing his power on right and justice. From now until the end of time, the Lord Almighty is determined to do all this. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu, yaꞈ shawˉ Liꞈ hpu chi cuˇ leh a nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ, shinˉ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ lawn nuˇ maˇ nyi jehˇ gaˇ leh dawˇ g'aˇ sheˍ g'awˬ, the meaning of the names k'oˆ sheˍ. The meaning of the names k'oˆ, suh kiˇ awˬ meh teˇ maˇ ha taˍ leh dawˇ g'a ve lehˬ, mehˆ ve nyi dawˇ g'a ve, the titles of Jesus k'oˆ hpehꞈ yaˇ lehˬ, the titles of Jesus. Mehˆ ve nyi dawˇ g'a, meaning of the names. Suh kiˇ awˬ meh haꞈ dawˇ g'a ve, a meh yaꞈ shawˉ choˬ miˬ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ meh hk'aˬ nyiˇ cawˬ le? At least two cawˬ lehˬ, at least two cawˬ. Ngaˬ ve hkanˇ, awˬ nuˇ teˇ maˇ paw sha, nyiˇ cawˬ le lehˬ, nyiˇ heˆ nyiˇ cawˬ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ, hkanˇ k'oˆ sheˍ g'awˬ meaning g'awˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pa meh laˬ sheˍ, G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ, paw sha k'oˆ yaˇ ngaˬ yaˇ teˇ maˇ cawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ yaˇ ehˍ sha pehˬ pa taw leh, paw sha meh, meuˬ ngaˬ ve suh kiˇ awˬ meh yaˇ lehˬ, hk'e ve a meh a nyi ve, maˇ yiˇ leh teˇ kaˬ leh maˇ yiˇ le shu k'oˆ paˇ ve lehˬ, i k'oˆ paˇ ve a htoˇ le. I leh na leh k'oˆ paˇ ve hehꞈ, yaˇ miˇ mehˍ. I leh na k'oˆ paˇ ve nawˬ mehˆ hkawˇ maˇ mawˬ le. I leh na k'oˆ ve nawˬ shiˍ a automatically yaˇ miˇ lehˬ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ leh, hk'e ve I leh ca k'oˆ ve hehꞈ, awˬ hk'aˇ lehˬ yaˇ nehˬ. Hk'e ve chaw mawˇ awˬ nuˇ maˇ cawˬ, paw, paw sha, paw ca, paw liˇ hkanˇ, paw maiˍ lehˬ, yaˇ miˇ hehꞈ, mehˍ, mehˍ dawˬ hkanˇ, mehˍ sha, mehˍ diˇ na, ngawˬ. Chi ve awˬ lehˬ, a nyi maˇ yiˇ leh mehˆ hk'a face to face a nyi maˇ maˇ shiˍ le shu k'oˆ paˇ ve k'o chi lehˬ, awˬ hpawˇ mawˇ cawˬ ve mehˍ. Oˇ chi lehˬ, awˬ miˇ ma cawˬ ve mehˍ. Oˇ chi lehˬ, single man mehˍ. Oˇ chi single woman mehˍ leh a nyi dawˇ ve, awˬ meh ve suh kiˇ a nyi hk'e g'a shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, Old Testament awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo le, awˬ meh cawˬ leh cawˬ kiˇ cawˬ yaw. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw leh, teˇ maˇ g'awˬ Abraham, Abram k'oˆ leh, leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Abraham k'oˆ piˇ ve. Abraham, Abraham k'oˆ ve awˬ, miˬguiˬ htaˇ lo ve awˬ pa nuˬ k'oˆ ve, the father of the nations k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ te lo hk'e k'oˆ le oˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ sheˍ, nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ caˉ htaꞈ pa taw leh mvuhˇ kiˇ shiˍ a mvuhˇ meh. Maˇ jaˇ ve, ca g'aw ma mvuhˇ kiˇ shiˍ. A nyi g'awˬ gaˇ mvuhˇ kiˇ teˇ a nyi teˇ g'awˬ ce. Mvuhˇ kiˇ leh oˇ ve awˬ mvuhˇ peꞈ shaw k'oˆ ve leh, chaw mawˇ k'oˆ ve, hk'e le ngaˬ maˇ yuˬ mawˬ. Leh nawˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ awˬ caˉ leh bon ve lawˇ ka hk'oˆ lo cawˬ ve senˇ shiˍ leh, oˇ ve mawˇ hk'e hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh, Abram k'oˆ ve yawˇ awˬ meh Abraham k'oˆ ve, the father of the nations k'oˆ ve. Awˬ mvuhˇ ma heh awˬ mvuhˇ ma awˬ k'o, Sarai meh ce, Ai meh ce. Hk'e le awˬ hk'aˇ nawˬ awˬ mvuhˇ ma ha g'awˬ Sarah k'oˆ meh ve ce. Aˬ htoꞈ te leh Sarah meh ve, Sarah meh k'oˆ ve awˬ, yiˍ zuhꞈ sheˍ laughter k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ te leh laughter te le. Yawˇ awˬ yaˇ paˍ Iˉcaˆ lehˬ, teˇ g'aˇ cawˬ a kuˬ mawˇ jaˇ ve le, teˇ g'aˇ cawˬ a pa taw leh, hiˉ yiˍ ve. A nyi chaw yiˍ ve, mawˇ cuˬ tehꞈ ve chaw, maˇ shiˍ mawˇ cuˬ lehˬ, chi shuˍ pehˉ daꞈ ve le, mehˇ hkawˇ pehˉ daꞈ ve le, shaˍ shaˍ tehꞈ leh yiˍ ve, hiˉ hiˉ leh, chi pa taw leh yawˇ htaꞈ Sarah meh ve sheˍ. Yaˍkoˆ hehꞈ, Yaˍkoˆ ve awˬ hk'aw htaˇ yawˇ Yaˍkoˆ lehˬ, Iˉcaˆ ve awˬ yaˇ paˍ Jacob k'oˆ ve. Hk'e te yawˇ chi awˬ lawn cawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ pehˇ daꞈ ve. Hk'e te yawˇ htaꞈ nawˬ Iˉcaˆ mawˇ ve, Yaˍkoˆ mawˇ ve nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ meh k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'oˆ ve, Peˍtruˆ awˬ k'o Simon meh leh, Simon Peter k'oˆ ve leh, hk'e maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ meh teˇ k'oˆ meh ve sheˍ Peter lehˬ, Peter k'oˆ ve le, Peter k'oˆ ve awˬ cawˬ kiˇ ve rock awˬ meh k'oˆ ve. Peter lehˬ yawˇ yonˍ liˇ yonˍ jaˇ meh, yawˇ cai liˇ maˍ sheˍ, g'a te leh k'oˆ cai maˍ sheˍ, hk'e te g'a ha leh k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ sheˍ hawˉ meh hk'a shuˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha hk'a gaˬ yawˇ maˇ suh, yawˇ a kuˬ mawˇ a kuˬ miˬ ka te leh awˬ hkiˬ kuˇ mawˇ te leh htaˇ suh k'oˆ ve leh, yawˇ lawˇ hk'awꞈ leh shu hk'e te te suh ve ce Peˍtruˆ a ve leh, chi pa taw leh Peˍtruˆ lehˬ rock yonˍ yiˇ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ leh, Yeˍsuˆ shawˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hehꞈ awˬ k'oˆ ve Saul meh yaˇ, hk'e le awˬ hk'aˇ Yeˍsuˆ g'a ve hk'aˇ nawˬ Paul meh te leh, Paul k'oˆ ve tiny or humbleness k'oˆ ve ce. Awˬ nehˬ mehˉ ve yonˍ sheˍ, nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ sheˍ awˬ ceˇ leh, G'uiˬsha yawˇ shawˍ sheˍ awˬ ceˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw leh, miˇ nyi awˬ meh cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˇ nyi cawˬ yaꞈ nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. OK, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve lehˬ, yaꞈ shawˉ ve a nyi toˇ g'aw toˇ g'awˬ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ te leh hkawˇ awˬ hk'aw lo a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ leh cawˬ ve mehˉ ve, yawˇ ve a yaˇ awˬ leh cawˬ sheˍ a nyi dawˇ maˇ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ k'oˍ ma teˇ maˇ g'awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ lehˬ, Jesus is a wonderful counselor k'oˆ ve meh. Wonderful counselor k'oˆ sheˍ g'awˬ, caˇ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ gaˬ a shehˍ hpaˇ sheˍ. Wonderful counselor k'oˆ ve, nyi ma teˇ maˇ htuˇ le, nyi ma teˇ maˇ g'awˬ mighty God, mighty God k'oˆ ve kanˇ paˆ yeˬ sheˍ G'uiˬsha k'oˆ ve. Shehˍ lehˉ teˇ maˇ htuˇ le, shehˍ lehˉ teˇ maˇ g'awˬ, yawˇ k'oˆ la sheˍ lehˬ, everlasting Father, everlasting Father lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ sheˍ G'uiˬsha ceˇ. Awˬ lehˉ teˇ maˇ g'awˬ hkawehˇ le, Prince of Peace k'oˆ sheˍ, gawˇ daꞈ jaˇ sheˍ jawˇmawˇ ceˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. A nyi awˬ lehˉ g'a shiˍ sheˍ meh. Teˇ maˇ wonderful counselor, mighty God or everlasting Father or Prince of Peace k'oˆ ve, gawˇ daꞈ jaˇ sheˍ jawˇmawˇ. Amen. A nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ ceˇ yawˇ awˬ hk'aw lo laiˬ jiˇ cawˬ ve lawˬ lehˬ, a nyi g'a shiˍ sheˍ. Chaw awˬ lawn ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo wonderful counselor ceˇ, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ gaˬ a shehˍ hpaˇ, a nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Chaw chi beuꞈ sheˍ le, 16 hkawˇ ma te leh 11 k'oˆ sheˍ, Daˍviˆ hpu awˬ hk'aˇ k'oˆ k'oˆ la ve, Teach me your way, O Lord k'oˆ ve. Daˍviˆ hpu a k'oˆ sheˍ, cawˇ sheˍ awˬ ceˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˍ law, yawˇ lawˇ hk'aw sheˍ. Daˍviˆ hpu awˬ hk'aˇ cuˇ yiˍ hkawˇ tawˍ cawˇ sheˍ nyi a shiˍ a, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ yawˇ G'uiˬsha geh k'oˆ lawˇ hkawˇ e sheˍ, Teach me your way, O Lord. Nawˬ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ maˍ laˇ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ ce. G'uiˬsha geh k'oˆ lawˇ hkawˇ sheˍ ve meh, Daˍviˆ hko awˬ hk'aˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ. Chi pa taw leh, chaw nyi ve jaˇ, Yeˍsuˆ, baby Jesus yawˇ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ, baby nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo lehˬ, mehˆ mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ teˇ g'aˇ liˇ maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ liˇ ca hpu chi awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ liˇ oˇ hk'e te cawˬ maˇ cawˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ ve education ha lehˬ, nawˬ ve education ha gaˬ ve vaˬ mehˆ gaˬ ve maˬ g'a ca ve teˇ g'aˇ htaˇ a shu g'a ca ve, nawˬ college professor lehˬ, college professor g'a ca lawˬ. Nawˬ ve awˬ bon nyi yaˇ gaˬ pawˆ, nawˬ loˍ leh g'a ca ve teˇ g'aˇ htaˇ college professor g'a ca ve yoˬ. Chi ve education pawˆ, awˬ bon hinˉ pawˆ nawˬ a gaˬ ve college professor g'a ca ve lehˬ, doctor teˇ hpaˍ, college ve degree piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ g'a ca leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ ve teˇ g'aˇ liˇ mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ htaꞈ pehˬ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma ve cuˇ yiˍ htaꞈ pehˬ g'a ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ-oˬ, eternal, we need some advice from spiritual need. Who can we find? Baby Jesus. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ lehˬ mehˍ, awˬ nu ve g'a ca leh ca maˇ g'a. He called himself, I am the wonderful counselor. Yawˇ hk'aˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ sheˍ, ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ gaˬ a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ lawˬ lehˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ le teˇ yaˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi ma hk'aw g'a cawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Cuˇ a hpawˇ ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ ve nawˬ college professor g'a ca ve, hk'e maˇ hkawˇ cuˇ a hpawˇ ve cuˇ yiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ ve teˇ g'aˇ le maˇ cawˬ ceˇ. Nawˬ miˬguiˬ chi htaˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ ca tuˬ a shu haꞈ g'a ca cawˇ le leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca mehˍ. Nawˬ ve marriage ve a piˇ tehꞈ shu k'o yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo pa cawˇ laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yi leh g'a ca laˬ. Cuˇ yiˍ, nawˬ ve marriage chi ve a pa haꞈ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kehˬ hk'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ teˇ g'aˇ le kehˬ hk'a maˇ g'a mehˍ. Nawˬ ve financial hpawˇ ve pa haꞈ cawˇ sheˍ, hpu shi hpawˇ pa haꞈ cawˇ sheˍ, money management awˬ hk'aw lo pa haꞈ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ca ve yaˇ-oˬ. Chi ve a nyi cawˇ laˬ, a piˇ tehꞈ hpawˇ yehˇ kaꞈ hpawˇ pa haꞈ cawˇ laˬ lehˬ, hpu shi hpawˇ pa haꞈ cawˇ laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ca sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ yonˍ sheˍ awˬ g'aˇ nuˇ laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ca yaˇ-oˬ yawˇ pehˬ laˇ. A htoꞈ teˇ ceuˬ le nawˬ yonˍ sheˍ awˬ g'aˇ nuˇ le, lack of faith lehˬ, nawˬ G'uiˬsha hpu ka maˇ te gaˇ laˬ, nyi ma hk'aw lo cawˬ sheˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a nyi na lawˬ, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ, nawˬ maˍ g'a haw. Hk'oˆ hk'e te ve yaˇ paˍ-oˬ, hk'oˆ te ve hkawehˇ g'a te tuˬ le, yawˇ nawˬ aꞈ hk'e le maˍ g'a sheˍ yaˇ lehˬ, lack of faith lehˬ, nawˬ ka maˇ te gaˇ sheˍ bawˬ sheˍ awˬ ceuˬ oˇ hk'e cawˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a nyi na lawˬ, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ, nawˬ maˍ g'a lawˬ. Chi ve a nyi awˬ suhˍ ve co ha hpawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpu ka maˇ te, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a awˬ ceuˬ cawˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi lehˬ, list on and on awˬ nu le hk'a pehˇ cawˇ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi leh na cawˇ sheˍ a nyi pa haꞈ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ve yawˇ g'awˬ wonderful counselor hpehꞈ ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ nawˬ aꞈ gaˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le gaˬ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ ve a piˇ tehꞈ hpawˇ pa cawˇ sheˍ, hpu shi hpawˇ pa cawˇ sheˍ lehˬ, yonˍ sheˍ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ lehˬ, bawˬ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ teˇ g'aˇ le gaˬ maˇ g'a. Yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ pa taw leh, nawˬ lonˍ sheˍ sheˍ yawˇ gaˬ sheˍ yaˇ-oˬ. He counsel you to be a better person. Yawˇ nawˬ aꞈ, yawˇ nawˬ geh k'ai leh, yiˇ na e teˇ htaˇ yawˇ nawˬ aꞈ gaˬ law mehˍ. Yawˇ counsel te law, to be a better person. Chaw daꞈ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ nawˬ aꞈ counsel te g'a ve yaˇ-oˬ. Yawˇ nawˬ maˍ law mehˍ. Hk'e te pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh a nyi g'a k'ai yaˇ-oˬ. This is what Jesus does and he came for on this world. Yawˇ kanˉ chi ve te tuˬ awˬ pon pa taw leh, yawˇ miˬguiˬ chi htaꞈ laˬ ve yaˇ-oˬ. Yawˇ kanˉ yawˇ laˬ te, a nyi cawˬ laˬ haw. A nyi dawˇ maˇ tawˇ gaˇ maˇ chi teˇ g'aˇ g'aˇ, a nyi teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ kiˇ cawˬ laˬ sheˍ, cuˇ yiˍ pehꞈ shehˍ hpaˇ gaˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ cawˬ laˬ sheˍ pa taw leh, baby Yeˍsuˆ geh k'ai, he guides you. Nawˬ yawˇ nawˬ aꞈ shehˍ k'ai lawˬ. He guides you and he leads you. Yawˇ nawˬ haꞈ sheh k'ai leh yawˇ nawˬ haꞈ maˍ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Hk'e pa taw leh a nyi geh cawˇ laˬ sheˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ nyi g'a va lehˬ, He guide you, He lead you, He direct you on your way lehˬ, yaꞈ k'aw awˬ piˍ haꞈ k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh k'ai teˇ yanˇ htaˇ yawˇ counsel te sheˍ, yawˇ maˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aˇ awˬ nuˇ ve haꞈ yawˇ kawˆ biˇ maˍ lawˬ, yawˇ kawˆ sheh k'ai lawˬ. A nyi vaˇ sheh ve hkawˇ pehˇ chehˇ la lehˬ, vaˇ ha dawˇ nyi lehˬ, laˇ ve laˇ yaˇ maˇ k'ai tuˬ shawˉ leh k'ai tuˬ awˬ pon, oˇ ve hk'a cawˬ ve Yeˍsuˆ nawˬ haꞈ sheh k'ai lawˬ. Mvuhˇ sheh k'ai ve mvuhˇ hkawˇ pehˇ chehˇ a caˇ hkeh g'aw nyi lehˬ, a nyi hk'aˇ la sheˍ. Oˇ ve hk'a cawˬ Yeˍsuˆ yawˇ, He lead you and He guide you and He redirect you lehˬ, awˬ hk'aˇ awˬ suhˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ k'awꞈ hpehꞈ law ceˇ. A nyi to kaꞈ teˇ ceuˬ hk'a pehꞈ cawˇ mehˍ a ve teˇ hpaˍ, uˉ lo leh awˬ hk'aw lo lehˬ, cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ hkawehˇ naˍ, to kaꞈ teˇ ceuˬ maˇ jaˇ confusion lehˬ, a nyi a gaˬ shehˍ hpaˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ve pa taw leh yawˇ geh k'ai loˬ. Teˇ pawˆ pawˆ dawˇ a teˇ ceuˬ, mvuhˇ naw ma cawˇ naˍ, mvuhˇ naw ma cawˇ naˍ, ngaˬ suh ve mvuhˇ naw ma cawˬ a g'a chehˇ naˍ, maˇ g'a chehˇ naˍ, hkawehˇ naˍ leh ceˇ a nyi dawˇ kaꞈ sheˍ cawˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ cawˬ laˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e ve mvuhˇ naw ma cawˇ ve, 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 mvuhˇ naw ma cawˇ ve yaˇ oˬ. Lehˬ suh ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi awˬ to ma taˍ ve co ha k'oˆ ce G'uiˬsha biˇ kiˇ a sheˍ tawˇ ve sheˍ yaˇ. Nyi kiˇ nyi kaˇ leh cawˇ ve lehˬ k'ai kiˇ. Chi pa taw leh, a nyi yawˇ geh k'ai leh a nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh be better person chehˇ ve, a nyi suhˍ teˇ a nyi co ha taw leh, Hpaˍraˍdiˇsuˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve sheˍ k'oˆ ve lehˬ, k'o a nyi a shaˉ tiˉ chi hk'aw lo, shaˉ tiˉ maˇ taˍ ve a nyi tawˇ e teˇ yanˇ htaˇ laˇ ve hpawˇ ve sheˍ k'oˆ ve lehˬ, chi pa taw a nyi a shaˉ tiˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ a uˉ peunˍ leh nawˬ a sheh k'ai ve lehˬ, nawˬ confuse te sheˍ leh yawˇ a nyi sheˍ ve htaꞈ hk'e nehˉ shiˍ cehˬ g'a tuˬ awˬ pon, suh leh kawˆ tiˉ sheˍ k'oˆ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh shehˍ nyi teˇ nyi kawˆ tiˉ sheˍ k'oˆ sheˍ, mvuhˇ naw ma lo taˉ ve k'oˆ sheˍ, yaˇ naˍ mehˉ naˍ yawˇ geh ji leh naˍ, yawˇ nawˬ a hk'e leh hk'aoˍ ceh tuˬ hk'e leh na g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ nawˬ a k'awꞈ maˍ law mehˍ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ shawˍ hkuˆ k'oˆ le k'oˆ ve, teˇ shaˉ k'awꞈ leh te leh, ve 11 ma yawˇ hkuˆ k'oˆ laˬ le leh k'oˆ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ nawˬ leh ngaˬ haꞈ maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ leh maˍ sheˍ mehˍ awˬ hk'aˇ g'a sheˍ leh, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ te maˇ maˍ haw k'oˆ sheˍ lawˬ. Shaˉ k'awꞈ te leh liꞈ shawˍ 11 ma awˬ hk'aw lo hkuˆ k'oˆ laˬ le leh k'oˆ ve, Neˇ hehnˇ awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ g'uiˬ chehˇ chi htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ leh shiˍ sheˍ yaˇ oˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve awˬ lehˬ, neˇ hehnˇ iˍ laˇ daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ baby Jesus yawˇ kanˉ hk'aˇ g'uiˬ chehˇ chi mehˍ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve awˬ iˍ laˇ daꞈ la leh G'uiˬsha geh gaˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon yawˇ g'uiˬ chehˇ chi ceˇ. Chi ve yawˇ ve gaˇ shehˍ hpaˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw leh nawˬ leh ngaˬ g'uiˬ chehˇ sheˍ. Daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ yawˇ g'uiˬ chehˇ sheˍ. Kanˉ hk'aˇ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ g'uiˬ k'oˆ sheˍ. Chi pa taw leh, baby Jesus yawˇ a nu ve wonderful counselor pa taw leh, yawˇ a nyi k'ai leh g'a va cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Wonderful counselor. Nawˬ shiˍ kuˬ lo le counselor cawˬ ve mehˍ. Chaw yaˇ ve teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ ve counselor cawˬ ve. Nawˬ ve education, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ subject hk'aˬ ve teˇ maˇ le a ceh awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, subject hk'aˬ ve teˇ maˇ le a ceh 18 birthday gaˇ ve subject chi pa taw leh high school diploma maˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ pa k'ai leh school counselor g'a taˍ na. Hk'e te ve ngaˬ yaˇ piˇ grade a ceh daꞈ tuˬ le, ngaˬ yaˇ 18 birthday ha diploma g'a tuˬ le, nawˬ school counselor geh ji leh g'a na daꞈ ve yaˇ lehˬ. Hk'e ve counselor k'oˆ sheˍ awˬ shiˍ shawˍ awˬ bon henˇ hpawˇ ve hk'e te ve nawˬ yaˇ awˬ hk'aw co tuˬ awˬ pon lehˬ, a nyi hk'e te ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nu ve wonderful counselor cawˬ laˬ haw. Lehˬ, a meh nawˬ 50-50 lehˬ, hkawehˇ naˍ a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo hkawehˇ naˍ leh nawˬ dawˇ kaꞈ sheˍ confuse cawˬ ve maˬ chaw yaˇ. Chi pa taw leh bon e cawˇ leh la sheˍ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, G'uiˬsha hk'oˆ kanˉ te sheˍ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ chi awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, yawˇ awˬ hk'aw lo confuse cawˬ ve pa taw, nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo 100% nehˇ nawˬ 100% oˇ ve confidence cawˬ ve, yawˇ bon kanˉ shiˍ kanˉ te yawˇ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ haw. Bon e cawˇ yaˇ la sheˍ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ haw. Lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon shiˍ saˍ laˍ sheˍ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ haw. Haˉ ceh te ve leh yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo confidence cawˬ ve pa taw leh, hk'e ve a meh awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ 50-50 lehˬ, ngaˬ suh ve gaˇ naˍ maˇ gaˇ naˍ, henˇ g'awˇ gaˇ ve gaˇ maˇ gaˇ ve, Awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpoˆ leh cawˬ yaˇ ve law, oˇ ve dawˇ kaꞈ sheˆ leh pa taw leh, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ve law taꞈ hk'aˇ dawˇ chehˇ oˇ ve hk'aw lo awˬ naˍ sheˍ awˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo geh chehˇ sheˍ. Chi pa taw leh k'ai, ngaˬ awˬ hk'aw lo a meh suhˉ ve mvuhˇ naw ma lo k'awꞈ shiˍ caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ a meh suhˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e le ngaˬ 100% confident oˇ hk'e te cawˇ ve ve, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a maˇ nuˇ hpehꞈ ve yoˬ leh, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ sheˍ ve hk'oˆ ve, a nu ve wonderful counselor Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a nyi ca nyi na loˬ, yawˇ nawˬ g'a maˍ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ sheˍ. Nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo mighty God k'oˆ sheˍ leh, kanˇ paˆ yeˬ ce G'uiˬsha ce law. The baby Jesus is King of Kings and the Lord of Lords. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ paˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ, Jawˇmawˇ htaˇ lo ve Jawˇmawˇ leh G'uiˬsha htaˇ lo ve G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi shiˍ yaˇ, miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ jaˇ leh, aꞈ kaˉ neˇ ce G'uiˬsha, kehˬ ve G'uiˬsha ce lehˬ, shaˉ hoꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, hpaˍ pa ma G'uiˬsha, mvuhˇ nyi G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ kiˬ shiˍ G'uiˬsha, G'uiˬsha maˇ jaˇ ve G'uiˬsha, shaˉ hoꞈ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce, yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ htaˇ lo ve Jawˇmawˇ leh G'uiˬsha htaˇ lo ve G'uiˬsha k'oˆ sheˍ law. Kanˇ paˆ yeˬ sheˍ. Kanˇ paˆ yeˬ sheˍ. G'uiˬsha htaˇ lo ve G'uiˬsha, Jawˇmawˇ htaˇ lo ve Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ maˇ jaˇ leh ve G'uiˬsha lo. Jawˇmawˇ hkawˇ tawˍ cawˬ le k'oˆ ve, global check te maˇ htaˇ, 195 country cawˬ ve ce, 195 country ve lehˬ, 195 Jawˇmawˇ cawˬ chehˇ ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw lehˬ, chi pa taw leh, oˇ ve htaˇ lo a kehˬ le yawˇ Jawˇmawˇ ce lehˬ, hk'e ve G'uiˬsha htaˇ lo ve a kehˬ le G'uiˬsha ce law. Yawˇ kanˇ paˆ yeˬ sheˍ. Yawˇ kanˇ paˆ hkawˇ tawˇ yeˬ le. Miˬguiˬ chi mvuhˇ naw teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hkawˇ nyi leh teˇ hpaˍ nyi mehˍ. Suhˍ nyi gaˇ leh yawˇ shaˉ tuˬ k'oˆ sheˍ. Yawˇ mvuhˇ nyi cawˬ ve yoˬ, mvuhˇ kiˬ shiˍ cawˬ ve yoˬ, haˍ pa ma cawˬ ve yoˬ, to nuˇ to shaˉ cawˬ ve yoˬ, suhˆ cehˇ cawˬ ve yoˬ lehˬ, chi ve oˇ ve cawˬ ve yoˬ leh yawˇ kanˇ paˍ leh paˍ leh, hpawˇ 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 lehˬ, tawˇ te leh mehˍ. G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˍ cawˬ ve, hkawˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ laˬ sheˍ. Hkawˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ a little bit different. Lehˬ yawˇ a cawˬ lo daꞈ ve geh yawˇ geh tuˬ ha k'awꞈ ve pa taw leh, yawˇ a jiˇ te leh taˍ la leh, awˬ shaˍ te leh mehˉ kiˬ k'oˆ sheˍ lehˬ, awˬ shaˍ oˇ ve Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ce k'oˆ ve oˇ ve, it's different, yawˇ hk'e le te laˬ sheˍ ve. Hk'e awˬ nuˇ ve awˬ hk'aˬ mawˇ chehˇ chi ve yawˇ kanˇ paˍ leh paˍ leh te sheˍ mehˍ. Te leh k'oˆ ve, hk'e tcuh maˇ yuˬ, a tehꞈ maˇ yuˬ, ciˍ kuˬ maˇ yuˬ lehˬ, shu cuˇ maˇ yuˬ, yawˇ maˇ te hpehꞈ ve, hpehꞈ ve, hpehꞈ ve, kanˇ paˍ shawˍ paˍ leh cawˬ ve. Yawˇ lehˬ, kanˇ paˍ yeˬ sheˍ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ. He spoke out, everything become exist. Yawˇ tawˇ g'uiˬ teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la sheˍ yaˇ-oˬ. But it came to human, chaw yaˇ gaˬ e teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˍ maˇ paˍ haw, yawˇ laˇ k'awꞈ te leh hk'e leh te. G'uiˬsha-oˬ lehˬ, iˉ jaˇ mehˍ. Yawˇ kanˇ paˍ G'uiˬsha pa taw leh, all kind of diseases, a naˍ hk'a peu-eˬ leh yawˇ ve g'uˬ naˍ ve sheˍ. Yonˍ chi awˬ hk'aw lo yawˇ geh k'ai teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˇ laˬ sheˍ, g'uˬ naˍ ve sheˍ, hkiˇ htehˇ laˬ sheˍ, tuˇ gaˬ ve sheˍ, laˇ k'awꞈ k'awꞈ sheˍ, vaˇ g'a ve sheˍ lehˬ, neˇ geh shaꞈ hpiˇ g'a hk'a leh ve sheˍ, suh laˬ sheˍ, oˇ nyi gaˇ leh k'awꞈ te ve sheˍ, ngaˬ ha kanˇ paˍ paˍ leh ve Yoˇnaˆ haꞈ hpeꞈ tawˆ e ve sheˍ, mvuhˇ haw ha kanˇ paˍ paˍ leh shaˉ htaˇ mvuhˇ liˇ jehˇ ve sheˍ. Lawˬ kaꞈ liˇ kanˇ paˍ paˍ e teˇ yanˇ htaˇ lawˬ kaꞈ nyi pawˆ hkuˇ hk'a yuˬ k'oˆ sheˍ. Red Sea lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e ve htaꞈ Moˉseˍ teˇ hpaˍ hk'e ve yawˇ, G'uiˬsha lehˬ, mighty God chi G'uiˬsha a nu g'euˆ lehˬ, kanˇ paˍ iˉ jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ a nu ve G'uiˬsha kanˇ paˍ iˉ jaˇ sheˍ pa taw leh, yawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ liˇ nawˬ haꞈ against chi maˇ g'a chehˇ. Nawˬ heˆ daꞈ hk'aw maˇ g'a mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ law pa chi chehˇ laˬ ve teˇ g'aˇ liˇ nawˬ heˆ daꞈ hk'aw maˇ g'a haw. Weapon a htoˇ le lehˬ, awˬ nuˇ g'a htoˇ le, meˍ shiˍ naˉ shiˍ a htoˇ teˇ ceuˬ le, chaw yaˇ vaˇ yaˇ te lu g'a sheˍ, te lu maˇ g'a sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ chehˇ pa taw, chaw hk'oˆ chaw naˉ teˇ hpaˍ Saˍtanˍ neˇ a la e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ a te lu tuˬ la e ce hk'e maˇ hk'oˆ ngaˬ la e te yaˇ, ngaˬ la sheˍ nawˬ a te lu tuˬ maˇ ce ngaˬ nawˬ awˬ bon pehˍ a shehˍ hpaˇ lehˬ k'oˆ sheˍ mehˍ. Yawˇ a teˇ chi teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, awˬ bon na shehˍ hpaˇ, awˬ bon hk'a pehˇ vaˇ na shehˍ hpaˇ ngaˬ nawˬ geh la sheˍ-oˬ lehˬ k'oˆ sheˍ. Yawˇ kanˇ paˍ iˉ jaˇ ve a nu teˇ hpaˍ-oˬ, we are the children of mighty God. A nyi g'awˬ lehˬ kanˇ paˍ iˉ sheˍ ve awˬ yaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi miˬguiˬ sha g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a kaˉ g'awˬ 70% ce, miˬguiˬ g'awˬ 30% leh mehˍ. A kaˉ chaˇ chaˇ maˇ mehˍ. Miˬguiˬ 30 leh 70% mehˍ. Aˬ htoꞈ te leh a kaˉ nyi chi ve maˇ jaˇ, miˬguiˬ awˬ moˍ maˇ heˆ pa taw leh, nyi g'a leh wash away ve te le. A kaˉ nyi a tuˉ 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 leh, suh tuˉ hk'a leh henˇ ve htaˇ g'a leh maˇ suh hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˍ cawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ order te a sheˍ, yawˇ command piˇ a sheˍ, a kaˉ awˬ nu te maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ nawˬ a 70% piˇ a sheˍ, ngaˬ miˬguiˬ a 30% taˍ sheˍ, nawˬ miˬguiˬ chi ve a nawˬ tsuhˇ hkanˍ suhˉ hkanˍ leh ocean te maˇ hpehꞈ mehˍ. Yawˇ command piˇ a sheˍ. Chi pa taw leh a meh htaˇ kaꞈ gaˇ, a nyi a kaˉ maˇ g'a dawˬ bawˇ maˇ laˬ. Awˬ htaꞈ lo a chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ iˍ sheˍ, a nyi g'a shiˍ sheˍ teˇ ceuˬ le le, yawˇ kanˇ paˆ iˍ sheˍ yaˇ oˬ. He hold and he gave commands. Yawˇ bvuhꞈ ciˇ chehˇ sheˍ leh yawˇ kanˇ paˆ piˇ chehˇ pa taw leh yawˇ bvuhꞈ ciˇ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Laꞈ shaw laꞈ shaˉ yaˇ le yawˇ hk'e taw maˇ piˇ a sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve piˇ ciˇ chehˇ sheˍ ve lehˬ, omnipotence ce, omnipotent ce ve, power cawˬ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve lehˬ, yawˇ lehˬ omnipresent ce, yawˇ lehˬ teˇ kaˇ le le chehˇ g'a ve mehˍ. Kanˇ paˆ cawˬ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve piˇ ciˇ chehˇ sheˍ ve lehˬ, omniscience ce, omniscience k'oˆ ve, he know everything. Yawˇ teˇ ceuˬ le le shiˍ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ ceuˬ le shiˍ sheˍ, teˇ kaˇ le le chehˇ g'a sheˍ, kanˇ paˆ iˍ yaˇ sheˍ shehˆ ma cawˬ ve yaˇ oˬ. Lehˬ chi ve kanˇ paˆ iˍ yaˇ nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ oˬ, a nyi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ nu teˇ hkawˇ le, awˬ nu teˇ hkawˇ everlasting Father ce, co co taiˍ taiˍ te chehˇ ce G'uiˬsha ce. A ve teˇ hpaˍ a nyi suhˍ g'awˇ e teˇ yanˇ htaˇ, a nyi awˬ pa teˇ hpaˍ co co maˇ g'a te mehˍ. Awˬ leh hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ tcuhꞈ htawˇ kiˇ na pa Father hpehꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ everlasting Father k'oˆ ce. A nyi awˬ pa co co maˇ te, awˬ lawn ma a nyi vaꞈ shehˆ le la e teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh a meh htaˇ hk'e gaˇ ve awˬ pa awˬ miˇ miˇ ve ce lehˬ, awˬ pa neh liˇ ve maˇ awˬ majority ve awˬ pa kehˉ teˇ hpaˍ ve ce lehˬ, co co maˇ chehˇ lehˬ, maˇ bon maˇ bon teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˇ hkawˇ ce, maˇ bon maˇ bon teˇ g'aˇ kuˇ hkawˇ ce. Teˇ nyi ve a nyi hehˆ g'a mawˬ tuˬ yaˇ oˬ. Leh a nyi liˇ yoˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hehˆ liˇ yoˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi ve a nyi, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a pa teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh a nyi g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ mehˍ. Chi ve lehˬ, co co maˇ te sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'e mehˍ hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, everlasting Father, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ lawˬ. Chi pa taw a nyi awˬ moˍ iˍ sheˍ yaˇ oˬ, yawˇ a nyi ve awˬ pa hpehꞈ ve lehˬ, a nyi oˬ lehˬ, awˬ pa hpehꞈ ce, awˬ pa hpehꞈ co co maˇ heˆ. Hk'e mehˍ hk'oˆ a nyi geh paw laꞈ sheˍ December 25th awˬ hk'aw lo ve a co co taiˍ taiˍ everlasting Father k'oˆ sheˍ lawˬ lehˬ, G'uiˬsha oˬ lehˬ, daꞈ jaˇ sheˍ, G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. A htoꞈ te leh everlasting Father k'oˆ le, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liˇ awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'a co-e leh leh vaˬ, shaw tuˬ hk'a leh teˇ maˇ liˇ maˇ mawˬ ce ve hk'a mawˬ sheˍ sheˍ, shaw tuˬ hk'a shaw luˇ shaw shiˉ ve ce, hk'e ve hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ meh ce, hk'aˬ htaˇ liˇ te ce mehˍ. Chi pa taw a nyi g'a shiˍ yaˇ G'uiˬsha oˬ lehˬ, everlasting Father. So Heˍbrehˇ liꞈ teˇ chi shehˆ leh heˍ ma awˬ hk'aw k'oˆ ve, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever k'oˆ ve. Heˍbrehˇ teˇ chi shehˆ leh heˍ ma k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a nyi nyi yaˇ nyi leh co co hk'aˬ htaˇ liˇ te chehˇ sheˍ. Everlasting Father te chehˇ sheˍ mehˍ. A puˉ a piˇ teˇ hpaˍ a nyi htaˇ te chehˇ sheˍ k'o, co co maˇ te lawˬ ve. Hk'e maˇ hk'oˆ Yeˍsuˆ te chehˇ mehˍ. Nawˬ maˇ mawˬ sheˍ leh nawˬ shiˍ chehˇ yaˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˍ nawˬ geh chehˇ leh tzuhˬ chehˇ sheˍ, yawˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ chehˇ sheˍ, yawˇ nawˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ sheˍ, nawˬ caꞈ taw fiˉ chehˇ sheˍ, a nyi tzuhˬ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ te chehˇ sheˍ. Mawˇ htehˇ liˇ te, a miˇ nyi liˇ, a miˇ a liˇ, shawˉ pawˍ liˇ te sheˍ, a htaˇ liˇ te sheˍ. Leh awˬ miˇ lehˬ, miˬguiˬ chi mvuhˇ naw shaw hpoˆ hk'a shaw la hk'a ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ te chehˇ sheˍ, Awˬ pa hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Isaiah prophesied the new king of the Father will live everlasting laˇ ce. Iˉsaˍyaˆ shaˍ hkiˆ hkanˍ ce awˬ hk'aw lo, a pa lehˬ a nu ve a new father lehˬ hk'aˬ htaˇ le co co a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. Yoˇhanˬ teˇ maˇ te leh teˇ te sheh leh k'oˆ sheˍ, that teacher that he was before anything else ever was and he creators. So Yoˇhanˬ teˇ te leh teˇ te sheh leh k'oˆ k'oˆ sheˍ, miˬguiˬ shaw teˇ ceuˬ le maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˬ, G'uiˬsha cawˬ la ve ce. Aˍdanˍ maˇ cawˇ sheˍ, Iˉvaˆ maˇ cawˇ sheˍ, miˬguiˬ chi teˇ ceuˬ le le create maˇ te sheˍ, maˇ hpaˍ maˇ htaˇ lo G'uiˬsha yawˇ cawˬ laˬ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh, He was everlasting our Father lehˬ, hk'aˬ htaˇ le te sheˍ, a nu ve G'uiˬsha hpehꞈ te yaˇ-oˬ. A nyi yawˇ awˬ bon jaˇ leh a nyi kuˇ cawˇ jaˇ. He is eternal, but he also founder of eternal life for those who believe in him and give him their life by faith. Yawˇ lehˬ, ca g'a shehˍ hpaˇ founder lehˬ, eternal life co co a shaꞈ piˇ sheˍ, ca g'a shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ nu hpehꞈ sheˍ mehˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ nu hpehꞈ sheˍ. Lehˬ a shu le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haˉ yuˬ leh hk'a yonˍ chehˇ ve, co co a shaꞈ te tuˬ yawˇ hpehꞈ teˇ chaw. Awˬ pon ca g'a shehˍ hpaˇ ve founder k'oˆ chaw. Kaˇlaˇ miˇ chi awˬ pon le, George Washington awˬ a nu ve founder hpehꞈ, a nu ve father hpehꞈ yaˇ lehˬ, bon yehˬ nyi chi ve le a nyi awˬ pon a shu founder le. A nyi awˬ bon naˬ teˇ hpaˍ leh saˍ laꞈ mvuhˇ miˬ htawˇ a nyi awˬ pon founder hpehꞈ ve chi ca g'a ve. Awˬ pon a nyi awˬ lo Parkside Church awˬ hk'aw lo ministry yeˬ geh yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ bon yehˬ ca k'awˇ ca leh chi teˇ g'aˇ leh a nyi maˇ lo mission te sheˍ, mawˬ jaˇ leh hkawˇ leh, a nyi founder nawˬ leh ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw 83, 84, 85, 86 te miˇ founder hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ co ha teˇ sheˍ leh hk'aˬ htaˇ le Awˬ pa hpehꞈ yoˬ, hpaˆ yawˇ ca g'a laˬ sheˍ. Chi pa taw leh yawˇ htaꞈ a nyi chi chi mawˬ tuˬ a nyi loˍ jaˇ yaˇ-oˬ. Shawˍ mvuhˇ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Prince of Peace ce, Gawˬ leh cawˬ sheˍ jawˇmawˇ leh k'oˆ tuˬ yaˇ-oˬ. Gawˬ leh cawˬ sheˍ jawˇmawˇ. A ciˉ k'oˆ yaˇ hk'a miˬguiˬ chi htaˇ lo a ve teˇ hpaˍ-oˬ, 195 country cawˬ yaˇ. 195 cawˬ sheˍ, 193 awˬ UN geh geh teˇ chaw. Hk'e maˇ k'oˆ two country UN hk'e maˇ geh ce. Hk'e ve 195 cawˬ sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo jawˇmawˇ ce, jawˇmawˇ hk'aˬ ve teˇ maˇ ve gawˬ leh cawˬ sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo maˇ cawˬ ve. A meh Russia leh Ukraine tehꞈ maˇ heˆ daꞈ le, maˇ miˇ te leh chaw hk'awꞈ yaˇ maˇ heˆ daꞈ le, yehˇ ve miˇ awˬ hk'aw lo issue cawˬ sheˍ. Pa haˍ lehˬ, pa haˍ nehˬ pa haˍ nu lehˬ, 2 months hk'e a cawˬ sheˍ, problem cawˬ sheˍ, big and small problem cawˬ sheˍ, gawˬ sheˍ maˇ cawˬ. Lehˬ a meh Kaˇlaˇ miˇ hk'aw le gawˬ sheˍ maˇ cawˬ ve. A nu freedom k'oˆ, freedom k'oˆ le, freedom maˇ heˆ mehˍ. Heh tuˬ lo ka leh suhˆ ceh htawˇ hpehꞈ la htawˇ maˇ hpehꞈ lehˬ, freedom maˇ heˆ. Freedom k'oˆ sheˍ awˬ sheh leh cawˬ sheˍ, freedom of religion, freedom of speech lehˬ, freedom of the press. A meh meh ehˉ laˬ ve lehˬ, oˇ ve freedom k'oˆ awˬ nu freedom maˇ cawˬ ve a nyi ve k'o lehˬ, k'oˆ daꞈ yaˇ daꞈ leh heˆ daꞈ sheˍ, White House hk'aw lo Senate leh House teˇ hpaˍ a ciˉ heˆ daꞈ yaˇ daꞈ sheˍ yawˇ ce cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le miˬguiˬ htaˇ lo gawˬ daꞈ jaˇ sheˍ jawˇmawˇ maˇ cawˬ ce, naˬ maˇ cawˬ ve. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ gawˬ daꞈ jaˇ sheˍ jawˇmawˇ hpehꞈ sheˍ law. I lehˬ, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve never get peace ce, the love of God is getting less and less. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ sheˍ awˬ ceuˬ a meh miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ lo le, le leh yawˇ ka ve ce mehˍ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ maˇ cawˬ sha lo pawˆ leh, lehˬ heˆ daꞈ yaˇ daꞈ leh, bawˇ daꞈ yaˇ daꞈ tuˬ leh, le leh le leh create te sheˍ lehˬ, new technology weapon teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ bawˇ suh ve, nyi hkeh nyi hkeh hk'a pehꞈ suh tuˬ awˬ pon haˉ ceh haˉ ceh te leh, heˆ daꞈ yaˇ daꞈ tuˬ leh haˉ ceh haˉ ceh haˍ sheˍ sheˍ, gawˬ daꞈ sheˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ yuˬ ve awˬ le leh le leh k'awꞈ yawˇ k'awꞈ yawˇ leh heˆ daꞈ yaˇ daꞈ tuˬ haˉ ceh k'awꞈ haˍ sheˍ sheˍ. A nyi mvuhˇ shiˍ g'a kaˇ sheˍ lehˬ, CNN, Fox News, News Around the World hk'e te, oˇ ve awˬ hk'aw lo g'awˇ ve nawˬ shiˍ shiˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo, oˇ ve haˉ ceh yaˇ daꞈ tuˬ lehˬ gawˬ daꞈ sheˍ kaˇ ve cawˬ. Chi pa taw leh a nu ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ leh lawˬ gawˬ daꞈ sheˍ, a nyi a hpehꞈ sheˍ. A nyi mehˆ hk'a liˇ g'a kaˇ chehˇ, naˍ paw liˇ, mehˆ hk'a liˇ g'a mawˬ chehˇ, naˍ paw liˇ g'a kaˇ chehˇ, gawˬ daꞈ sheˍ maˇ cawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ leh ngaˬ taˍ dawˇ, a nu ve jawˇmawˇ awˬ suhˍ pawˆ a sheˍ g'awˬ, gawˬ daꞈ sheˍ jawˇmawˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ everlasting Father k'oˆ sheˍ. Nawˬ leh ngaˬ yawˇ a, nawˬ leh ngaˬ yawˇ a nu ve Awˬ pa hpehꞈ tcuh ve k'oˆ gaˇ ve lehˬ, but the new coming Prince of Peace is peace giver. A nu ve laˇ tuˬ jawˇmawˇ ve lehˬ, gawˬ daꞈ jawˇmawˇ lehˬ, a nyi gawˬ daꞈ tuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Be peace, God and man ce. Yawˇ k'oˆ sheˍ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ leh G'uiˬsha ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ cawˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve kaꞈ miˬ sheˍ leh, mvuhˇ naw yaˇ kaꞈ miˬ ve lehˬ, gawˇ daˇ teˇ ha, gawˇ daˇ teˇ ha jawˇmawˇ a nu ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw a ve lehˬ, chi pa taw leh a nu ve jawˇmawˇ chi paw laˬ cawˬ lehˬ, gawˇ daˇ sheˍ jawˇmawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ lawˬ lehˬ, teˇ nyi ve a miˬ htaˇ Aˍdanˍ Iˉvaˆ awˬ co-e htaˇ gawˇ daˇ sheˍ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ sheˍ daꞈ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ hk'aˇ nawˬ maˇ gawˇ hpehꞈ ve. Hk'e maˇ k'oˆ teˇ nyi Yeˍsuˆ kawˆ kuˇ leh naˉ mawˇ taˆ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ suhˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo tribulation k'oˆ sheˍ lehˬ, tribulation peˇ ve awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ paˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ miˬ kuˬ hk'aw yuˬ te teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬ guiˬ htaꞈ lo laˬ naˉ awˬ ceuˬ mehˍ k'awꞈ yaˇ sheˍ, miˬ kaꞈ naˉ sheˍ, a miˬ htaˇ hk'a shuˍ hk'e te sheˍ pawˆ k'awꞈ kuˬ cawˬ bawˇ lo leh chehˇ a k'o, hk'e maˇ k'oˆ, Saˍtanˍ miˬ kuˬ hk'aw lo teˇ paˉ hkawˇ yuˬ hk'aw htaˇ yawˇ miˬ guiˬ htaꞈ lo la leh uˉ peunˍ teˇ paˉ hkawˇ mehˍ. Uˉ htaˇ k'ai teˇ pawˆ a miˬ htaˇ Eˍdenˍ hkawˇ hk'a lehˬ teˇ pawˆ miˬ guiˬ htaꞈ gawˇ daꞈ jaˇ lo ceˇ. Yawˇ uˉ peunˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ after teˇ paˉ hkawˇ hk'a leh Saˍtanˍ release te hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a miˬ a kehˬ le leh k'awꞈ ha lo ceˇ mehˍ. Oˇ htaˇ Saˍtanˍ leh neˇ ha teˇ daꞈ leh G'uiˬsha g'aˇ ve ce, oˇ hk'aˇ nawˬ ve G'uiˬsha mvuhˇ naw ma miˬ guiˬ chi a miˬ toꞈ hk'a yaw miˇ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ teˇ yanˇ htaˇ gawˇ daꞈ yaw ceˇ cawˬ yaˇ-oˬ. A nyi ve jawˇmawˇ uˉ peunˍ teˇ yanˇ htaˇ shu shaꞈ ceˇ, paˇ ha, laiˉ ceˇ, laiˉ ceˇ, cawˬ yaˇ nyi g'a shiˍ yaˇ-oˬ. God does not need human to counsel him. G'uiˬsha-oˬ lehˬ chaw yaˇ vaˇ yaˇ yawˇ haꞈ ve maˍ liˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˍ sheˍ maˇ heˆ ve lehˬ, chi pa taw G'uiˬsha a nyi a ve, a nyi awˬ teˇ hkawˇ teˇ duˇ leh chehˇ sheˍ teˇ nyi g'a hpaˇ tuˬ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ te chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ maˇ a nyi dawˇ laˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ gaˬ a shehˍ hpaˇ lehˬ, nyiˇ maˇ teˇ maˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ lehˬ kanˇ paˆ Yeˍsuˆ G'uiˬsha shehˍ leh teˇ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ lehˬ, co co teꞈ chehˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha shehˍ leh awˬ leh teˇ maˇ-oˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ lehˬ gawˇ daꞈ jaˇ sheˍ jawˇmawˇ lehˬ, nyi ma hk'aw lo tuˬ laˬ. Awˬ nuˇ ve duˇ maˇ ve sheˍ kawˇ g'awˇ ve leh Iˉsaˍyaˆ kawˇ hkawˇ te leh suhˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai leh, k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon jaˇ lehˬ, awˬ bon jaˇ mehˆ shiˍ ve teˇ pawˆ awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ laˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˍ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi laˇ gaˇ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ shiˍ teˇ k'awꞈ laˇ gaˇ ve lehˬ, k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, teˇ shiˍ maˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha sheˍ awˬ bon awˬ shiˍ hk'aˬ yehˬ shiˍ yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ htaꞈ lo awˬ bon awˬ shiˍ biˇ sheˍ ve yoˬ lehˬ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ taˇ geh ve lehˬ, ve tcuhˍ sheˍ liˇ mehˍ k'ai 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 ve lehˬ, k'oˆ ve hk'e htaꞈ a naˍ awˬ nuˇ ve taˇ geh ve lehˬ, bon lawˬ hk'aˬ htaˇ liˇ bon lawˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ bon lawˬ, k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ lehˬ, a meh liꞈ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ ha leh a nyi hpehꞈ k'ai ve k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ.